E ofo alofa ma toe faatalofa atu Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e. I lau tapuaiga aemaise foi o lau faafogafogaaga a i lenei foi tauliga lua o le ta polokalame. Ua mavae atu le tele o itula ma ua sola foi le malamalama. Ua fotuai mai le pogisa i lenei aso Samoa e a i ai le ioega ma le talitonuga o Papalii nei le tamapaua ae le polago a ua tuta i maota ma laoa le faatamasoaliiga oe Samoa ma au tama fanau i lenei aso i feau ma galuega lele sa fitaituga i ai aua le sailiga a Malo, le sailiga manuia, le atinaeina o aiga ma fanau, a le Atua ma Lona finagalo, nuu, afioaga mo tatou itumalo, ae a Samoa potopoto ma le ta faigamalo. Ua faamalo le foe, malo le pale, malo le galulue, malo le tauatai. Foi laia le viiga i le Atua o Sapaota, aua ua ia faia mea silisili Samoa e le atunuu pele i lo outou soifua folau, ia aemaise foi o le ola tuualaga ma le ola taumafai o Papalii lenei Taula Fioivaa amo le lua le tamapaua ae le polago ma le galuega faifai pea. Ioe, i motugaafa o le tuumumusu o Pulotu, o manatu, o mea ua tutupu, sa tutupu, ua folifoli mai o le a tutupu, a, e le gata o faamanuiaga, o ni puapuaga, o ni malaia, o fea lava e taunuu i ai le anoanoai Samoa e o tafega o auau o le vasa, ae ioe le tamapaua ae le polago, o lo o maualuga pea ia le aoina o le masina i le soifua folau o Samoa potopoto. Talofa, talofa, talofa lava oe Samoa le atunuu e pele ia Papalii lenei i la outou auauna. Ioe Samoa e, se afifio maia ma tala mai aao. Maliu mai ma susu mai i maota nei. Toso lo ta fala. Ioe, se i momoli atu ma avatu se motugaafa o se tuumumusu a Pulotu ua taunuu mai ia Papalii aua lava, ia, lau tapuaiga Samoa lele sa e po ai le fala ma ula i ula. Tuitui mulu papaga e pei o la le feepo i totonu o maota ma laoa, ia, lenei ua tatou falei i manu. Lenei ua tatou fevaaiai i pue o manuia ma pue o manu Samoa i lenei teau liugalua o le ta polokalame e silasila mai, maimoa mai, e faafogafoga mai, a, ae talatalanoa atu la outou auauna lenei, Papalii le tamapaua ae le polago. Ioe. Fai mai le le autū ma le auga o mafaufauga Samoa e leaga e faigata. O le tuumumusu o Pulotu ua oo mai. Ioe. Pei lava ona ou taua i le tele o tatou mafutaga ma feiloaiga Samoa e i galugalu o le ea, fesootaiga faaneionapo, aemaise o le ta polokalame. A, o le taimi lava e finagalo ai le nuu o Pulotu, e tuumumusu ia Papalii, e ao ona ou tu ma tuualaga. E ao foi ona ou savali ma tufono, logo lau tapuaiga i mea ua tutupu, sa tutupu, a, ae a le avatū ma le aumai. O le auga lea o aute Samoa e o lagona ma mafaufauga i le taeao liugalua lenei o le ta mafutaga ma le autū o le lauga a Papalii e pei ona ou fai atu i lau faafogafoga tapuai o le tuumumusu o Pulotu. Fai mai a le tuumumusu o Pulotu. Papalii, Ioane le Papatiso, Taimalelagi, Afele. Ua toe tofia o ia e avea ma faauluuluga o le Matagaluega o Faamasinoga o le ta atunuu. Wow. Tuilaepa Sailele Malielegaoi ua oso le me'i, tu le te'i. Ioe. Talofa e. A nei a lavea i le mele'i. Leaga e le faigofie lau tapuaiga i le tuualaga a le tamaloa mai Lepa, Samoa e sa e faafogafoga tapuai ia i ona lagona ma ona manatu faasausili faamaualuga. Ua le solomuli i le auauna. E logo le tala leo malie i lau tapuai faafogafoga Samoa e i lenei taeao liugalua ona o tofiga. Tulaga lava e pei ona taumafai ai tamalii ma failauga o tama fanau o le ta atunuu Samoa e sii o latou aao ma o latou lima. Mafua i se a? E i ai le faanaunautaiga. E lagona i o latou loto le tuumumusu a le lagi i Samoa. A. E fia tautua. E fia auauna. Ia te oe Samoa potopoto ma lau tapuaiga. E ala i tofiga, e ala i tulaga e pei ona i ai le taumafai aoaoina, saili ai le poto, foai ai e le Atua o Sapaota le atamai, foi mai, faaaoga lo latou iloa. Aua lava le auaunaga ma le tautuaga mo Samoa le atunuu e pele i o latou fatu. Ioe. O le a tele i ai se faamatalaga a Papalii mulimuli mai i le tuumusu o Pulotu ma le tofiga Samoa e i tulaga e pei ona ou tuualaga ai i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. A i lenei aso i matau atu i totonu o le ta atunuu Samoa i tulaga e pei ua faalauiloa ai le sa'i, se finagalo o se tasi o tuua mai le itumalo o le Vaa o Fonoti, ioe, le afioaga o Lano i Fagaloa. Na matau ma le totoa le ta polokalame Samoa i tulaga e pei ona aumai ai le finagalo o lea foi tamalii a ina ua fesiligia e le tusitala i tulaga e pei ona faamavae ai e le afioga i le alii faipule o le ua filifilia ma tofia e Vaa o Fonoti aua lava le malae o upu ma le malae fono i Tiafau. E ese foi le kolosi faatoeaina i le matau o Papalii, a lea foi tuua o le afioaga ma Lano i Fagaloa e tusa ma lona finagalo. O le upu tautino o le ta polokalame Samoa, e tofu oe ma a'u ma i tatou uma, ma outou lagona tatala ma outou finagalo faaalia. E oo foi se manatu faatauvaa o Papalii lenei i la outou auauna. A. Ae o le aoaotetele o mea uma Samoa e sala ina aua ne i o tatou taofiofi. Leaga o le saolotoga lea o lo o i ai le faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa ia te oe ma a'u, ma i tatou uma Samoa i le upu ma le gagana e te tautala i ai. Ae aua lava ne i galo, e i ai le va tapuia, e i ai le va nonofo. Ioe. Ua manino foi tulaga e pei ona i ai le tu ma le aga o le ta atunuu Samoa e a e le talalelei le itu taumatau ai le tu ma le aga i fanua ma lau aganuu Samoa le itu agavale e liolio ai le savaliga filemu, le savaliga fealofaniina i tulaga lava e pei ona i ai le folauga a Samoa mai lea augā tupulaga i lea augā tupulaga seia oo lava i tupulaga amuli. Ioe, e ese le taua. Ae i le matau a Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e ina ua faailoa ma faaali le finagalo o le tuua o lea foi pitonuu o le itumalo Vaa o Fonoti agai atu i le fetalaiga ia Maau le tama fai pisa. Siaosi puepue mai o le faipule o le itumalo o le Vaa o Fonoti tusa ai ma lona savali ese mai ia Tuilaepa ma le HRPP. A. Tailo i ai. Na ou manatu Samoa e e ao ona patipatia. Na ou manatu i le tofa, faatoeaina le tofa vaavaai mamao. A toe ulutaia o tuaa O le vaa o Fonoti Samoa e i le ava atu ma le aumai, lea na tautino i ai le sui i le aso lenei i le matau a Papalii. A, afai o le finagalo lea o lana afioga i le alii faipule, ona o lenei ua fano le lua tausaga i lana lauga faataupou, leai se galuega ua lava alatetele i le agai atu i le vaa o Fonoti. Le vai i le paipa, le eletise, le anoanoai o moomooga ma manaoga o le itumalo. Lea la ua ioe i ai, ioe, le o lo o faasaosao ma avea ma tuua i le nuu ma le afioaga o Lano i Fagaloa, pe afai o le finagalo lea o le alii faipule. Mulimuli ane, ua ia taua sa tatau lava i lana afioga i le alii faipule ona se i oo atu, fai se faamatalaga, fale ia lagona ma le finagalo ua oo i ai lana faaiuga. Leaga o ia sa momoli, o ia sa tu ma momoli mai le afioga i le alii faipule le fetalaiga ia Ma'a, agai atu ia Tuilaepa ma le Heropipi. O polokiki ia a toeaiina mai tua. O polokiki ia a toeaiina po o ai lava le tamaitiiti e poto ma atamai ua foi atu ma faailoga. A, o le upu tautino o le ta polokalame. E seu lava e le polokiki a tama matu Samoa ai. E faapena le avatu ma le aumai. Pau lona nei mea ane ua taitai seseina le tofa, le moe ma le faautautaga i le itumalo ona o le finagalo ua tasi moemoe i ai lo outou tofi. O le upu tautino vaa o vaa o Fonoti aemaise Lano i Fagaloa e pei ona agai i ai se lagona o Papalii i le tamapaua ae le polago. E ao ona o tatou mitamita faatasi. E ao ona tatou faafetaia faatasi. E ao ona tatou lagolagoina faatasi le finagalo o le tuumumusu a le agaga o le Atua ua oo i lo outou tofi. Ua oo i le faipule o le itumalo i tulaga e pei ona tasi ai le faafitiga o aga. A. Tuua le Heropipi, faatofa ma faasoifua atu ia Tuilaepa. Tu Tuilaepa i le te'i ma le me'i, ae savali ese e tutoatasi i totonu o le Maota Fono o Samoa, ae finau ma agai atu i le faigamalo filifilia a oe Samoa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi se i to manu, se i faatino atugaluga, se i faatino moomooga, se i faatino le moemitiga a le itumalo Vaa o Fonoti i le fia ma le tele o tausaga na tulai mai ai le anoano o sui na muamua atu i luma, ioe, o le alii faipisa o Tioti, ia po o le fetalaiga ia Ma'u lana afioga i le alii faipule lea ua tu i Matagiolo i le Paeaiga 17 Samoa. A! Pe lava ona tuulaga Papalii. Ou te faalo leaga e toa le loto. Ou te faalo leaga e tele le fatu. O le upu tautino o le ta polokalame ma le taumulimuli i le avatū ma le aumai i Samoa. A! E fou le alii faipule i totonu o le paeaiga. Mai le paeaiga 17 e pei ona tulai mai ai, lea o le agai ina lua tausaga. Ae to i ai le pulou o Papalii. Tele le loto, tele le fatu. Mafua i se a? E alofa i lona itumalo. Ua le gata mai lava i toe ulutaia o le itumalo, paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, ae a se ua pito itiiti o le autinifu i le vaa o Fonoti. Le toa lena. Na ala ai ona faamavae savali ese. Ina ua tilotilo atu lana afioga i le alii faipule o Vaa o Fonoti, Samoa e ma lau tapuaiga, o le vaa o mala. Ioe, o le vaa o mala. O le vaa e pei ona taua e Tuilaepa ma ia faatusa ai i uluai taimi na savavali ese ai lana afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa. Savali ese Laauli a le Malietoa, savali ese lana afioga i le Faumuina Wayne Sooialo. A, tutū faatasi ma Olo, o le a le tala a Tuilaepa na fai? o se vaa ua leai se tapili. Ua le iloa e tagata nei pe o i luma pe o i tua, e faapena uma lava le mea lea ua tupu. Le mea lena lea ua tupu i le vaa o le Harold BB i le taimi lenei Samoa. Ua le iloa po o fea e agai i ai. Luma, tua, autafa, ua taamilomilo ai lava i le gataifale o le malae ma le maota i Petesa, lele o lo o tapu vaetasi ai le Harold BB ma le Vaega Faaupufai. Vaa o Fonoti i le paia o le itumalo. Tulou ou paia ma ou mamalu. Ae o le tuumusu faatamapaua a Papalii ma ona lagona e molimoli atu ai i outou tafatafa se tuumumusu a Pulotu ma le tapuaiga. Lagolago talisapaia le finagalo o Lana Afioga i le Alii Faipule, o le sa outou tofia ma filifilia. Leaga ua mamao le silasila a le Alii Faipule, ua mamao lana vaai, ua le vaai mo ia, ua le vaai le fetalaiga ia Mauu Siaosi puepue mai i lana pisa o lo o faapena ona tausasami ma taumamafa ai le atunuu mo ia lava. Leai. Ua mamao le silasila a le alii faipule, a le lumanai o lona itumalo. Fai se ai o lona tulai mai i le Paeaiga 17 e tau atu ai i le vaa o Fonoti le pogai, le mafuaaga na ala ai ona sii lona lima. Ua i sii lona lima ma faapea atu, Vaa o Fonoti e, avea au ma outou auauna. Avea au ma auauna i lo outou paia ma lo outou mamalu. Totofi au. Ou te alu i le maota e finau le lumanai o le itumalo. Ioe. A o tai ai lava i le vailiu lea Samoa e ma lau tapuaiga. Ua manino foi le matamata le tilotilo o Papalii i le tamapaua ae le polago i le vaiaso sa lenei i mea o le a tutupu. Ona o lele ua faasauni le vaega e latou te puipuia le aiatatau o tagata ua lava le toe tagofia, le toe iloiloina o lona faavae e pei ona tuualaga ai le tamaloa mai le pa. Tuilaepa Sailele Malielegaoi, a lea o lo o tulai pea o ia o le taitai. E foliga mai o le Aso Tofi o le vaiaso nei Samoa e ma lau tapuaiga ua taloa i ai le mafutaga le fonotaga ua le gata i sui auai a o i latou e lagolagoina le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau le Heropipi na tulai mai i le tele o tausaga, 40 tausaga. Avea Tuilaepa e lata i le 23 tausaga ma taitai ma Palemia o Samoa. Ae foliga mai o lea faatoa toe tagofia le faavae o le Vaega Faaupufai. Mafua i se a Samoa? Ua manino lagona o sui mamalu. Ua savavali ese nisi o sui sinia le fetalaiga i le igoa matua ia Ale Menaale. Se tasi o sui sinia mai Siumu le fetalaiga ia Atuu. Ae a le fetalaiga ia Maʻu, Siaosi Puepue mai, ma nisi o lo o faapena ona tapena e faatofa atu ma faamavae atu ia Tuilaepa ma le Vaega. O le tupua lilo lea. O le mafuaaga lea ua tuulaga ai Tuilaepa i le vaiaso sa lenei Samoa ma lau tapuaiga a omai se i o tatou fale, toso lo tatou fala i le avatū ma le aumai se i outou silasila tagatagai ma ou toe vaavaai a i le faavae o le Vaega Faaupufai. O le a le misitelio o lo o nana i tua Samoa? O le upu tautino a le ta polokalame, ua faateeseina Tuilaepa i le 24 masina mai le Maota Fono o Samoa. Ua faateeseina Lealailepule Rimoni i le 24 masina mai le Maota Fono o Samoa, o ia o le Failautusi o le Fofoga o le Vaega Faaupufai. Ua tautino foi le Afioga i le Fofoga Fetalai, le Susuga i le Papalii, Lio Taeu Masepau Samoa e ma lau tapuaiga. A, e le o toe gagea ma amanaia Tuilaepa e avea ma taitai o la outou Vaega Faaupufai i totonu o upufai o le ta Malo. O le a le mea lea la tupu? Tuumusu a Pulotu. O le suiga o le faavae a le HRPP e Samoa e ma lau tapuaiga. A, e ioe le ta polokalame o le a see ai Papa Story. O le a see ai le tamaloa mai le pa e avea ma Peresetene. O tofi Peresetene, ah, sorry. Tailo foi i le Malo tele o Amerika i tulaga e pei ona i ai le avatu ma le aumai, ia, i le sailiga i le 4 tausaga ma saili le Peresetene o le Malo tele o Amerika, le suiga lea o le faavae a le HRPP, lea o lo o tapisa ai nei lo latou taitai. Ae o le fesili, afai o le a tulai mai Tuilaepa e avea ma Peresetene, o ai le o le a tofia e avea ma taitai o le Vaega Faaupufai? Ae o le a foi se aoga o se o le a tulai mai e avea ma taitai Samoa e ma lau tapuaiga, leaga ua manino mata o le vai. Ua manino lau silasila ma lau tapuaiga, e tasi lava le leo. E tasi le faatonuga, e tasi le upu. Ua na o le leo, le upu ma le faatonuga a le tamaloa mai le pa. E le fou. E le fou le leo, le upu ma le faatonuga lea Samoa. O ai le o le a tofia e avea ma taitai i le taimi lenei? Ae faasee tuagalu Papa Stui le tamaloa mai le pa Samoa e avea ma Peresetene o le HRPP. O le upu tautino i le matamata Papalii i le tamapaua ae le polago ma le ta polokalame Samoa e ua na o se teu fugalaau. Se o le a tofia ma filifilia e avea ma taitai o le Vaega Faaupufai. Ia ona usu loa lea o le pese lena. E pei o se teu fugalaau Tu mai luga o le laulau E puaina lona manogi e le sau. O le mea na la tupu i se o le a tofia e avea ma taitai i le taimi lenei i le HRPP Samoa. O le matamata Papalii leaga e le fou. E na ona faasee tuagalu o Tuilaepa i le tofi Peresetene, o ia o le Peresetene, o ia o le Alii Sili, o le Vaega Faaupufai, o ia o le Taitai Sili. Ae ua na avea se tagata po o ai se sui o le a tofia e avea ma taitai i le taimi lenei, ona o lea ua manino tulaga e pei ona i ai, e manaomia se taitai. O le Vaega Faaupufai a le HRPP latou te agaia ai le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua na o se teu fugalaau. Le pese a tamaiti. E faatu i luga o le laulau. Fai mai e sasala le manogi. Ae faatonu mai tua i le malosiaga, i le siufofoga a le leo fahikila. Leaga e le fou. E le fou le tuualaga a Tuilaepa. E le fou le finagalo o Tuilaepa Samoa e i le maitau nonofo o Papalii lenei le tamapaua ae le polago a HRPP I'm the founder. A lea e pese ai Tuilaepa i le tele o le taimi. Ua toe o a'u le sui faavae. E faafofoga ai upu. Ua toe o a'u le sui faavae. Sa i ai i le amataga ma le faavaeina o le HRPP lea e totoe i le taimi lenei. Ou te ofo iā i latou uma o lo o i ai pea ma taumulimuli pea, ma avea i latou ma sui auai o le Vaega Faaupufai a le HRPP. E ao ona outou maitau iu o upu, maitau iu o matagi, i lagona o upu o lo o faapena ona gagana ai le tamaloa mai le pa, i lona faasausili ma lona faamaualuga. O fea a fua i ai le Vaega Faaupufai ua na o se Vaega Faaupufai? Ma le tapuaiga a oe Samoa e potopoto, i le paia i aiga ma tama, o tama ma aiga, Ituau ma Alataua, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, o Aiga i le Tai, le Vaa o Fonotia, o lava i o ta uso i Tutuila, ae a le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua. Na fua ao e Tuilaepa. O le upu tautino lena. Ma o meaalofa na i lau tapuaiga Samoa e. A. Leaga o lele ua agia atu le sa folau o outou soifua ma le ola faatauvaa o Papalii se i o tatou patipatia le soifua mai o le pepe o le Kerisimasi. Ae o le mea lena la tupu i le Aso Tofi o le vaiaso lenei. Ae se i o tatou talia. Ae ua ou logo lau tapuaiga Samoa e mafua, tuumusu o pulotu. Ioe, tuumusu o pulotu i le avatū ma le aumai. Auā le tapuaiga a oe Samoa potopoto. E pei lava ona tuualaga le ta polokalame i le tele o tatou mafutaga. Tatou te manaomia se Vaega Faaupufai e tulai mai, e malosi, e na te agaia le faigamalo ma so o se faigamalo e tulai mai e tauaveina ma kapeteniina le sa folau o le ta atunuu. Mafua i se a? Leaga o i ina e i ai le amiotonu. O le malosi o se Vaega Faaupufai e tulai mai Samoa e ma lau tapuaiga i totonu o upufai o atunuu, e le fesiligia tulaga o le matimatiina ma le agai a le faigamalo e tulai mai i ia paeaiga ma ia paeaiga Samoa e ia sao i luga o le laina, kolosi ai i le laina, ina ia aua ne i fesiligia le amiotonu. Le aoga lena o Vaega Faaupufai i upufai o atunuu aemaise lo ta atunuu pele o Samoa. Autū o le lauga. Le autū o le lauga faatamapaua ae le polaga o Samoa. A. Ua ou manatu ai e logo oe ma lau tapuaiga i lenei taeao liugalua o le mafutaga ma le aso fitu lenei. Aso fitu pe aso ono. Ioe, pe ua tau vavevave ea lou mafaufau. Le aso ono lenei. Ioe. O Tesema 2022 Samoa ai. Ua maua e Papalii le logo mai Pulotu. Papalii Ioane le Papatiso. Taimalelagi Afele. O se tasi o tamalii i Samoa e ua manino i lena vaiaso sa le avatū ma le aumai. O lagona faaalia o Tuilaepa sa faaali ina ua ia maua faamatalaga i le malaga atu i le susuga le Papalii agai atu i lo ta atunuu i lena vaiaso sa na se i mavae nei Samoa e aua le faatalatalanoaina o le avanoa o le faauluuluga mo le Faamasinoga, Matagaluega o Faamasinoga o le ta atunuu. A. E le itiiti i upu na tautala i ai le tamaloa Maipa. Talofa e! Ua aafia fua le maaveave e le fua. Ua aafia fua fuaga e le i fai misa i lagona. Na faaalia e Tuilaepa Sailele Malielegaoi o ia agai atu lelei tamalii o le ta atunuu Samoa. Le susuga i le Papalii, Ioane le Papatiso. Ioe. Ua aafia le lotoifale o lona aiga. Talofa i le faletua ma le nofo i alo. Ua aafia tupuaga, le sootaga, nuu ma le afioaga, ae a le gafa ma le faiga. E oo lava ia Papalii i le tamapaua ae le polaga o Samoa. I le matautia o le faasausili le faamaualuga o upu sa tautala i ai le tamaloa mai Lepa. Ae na to le pulou ma ou faafetaia le susuga i le Papalii Ioane le Papatiso Taimalelagi a Fele i le tali e pei ona talanoa ai ma le la polokalame faifaipea ma le fetalaiga ia Palauli le Itilai. Mai tala le tusi, A, aua e te tali atu i le vale. Aua e te tali atu i le vale. Na ou ata. Ua lava lava le tali lea a le susuga i le Papalii. A, ua tau tuumamaina ai upu lalafo soona tafai. Lagona soona faalia. Le faalumaluma le faamatagagatagata na fai e Tuilaepa. Agai atu i le susuga i le Papalii, le alo o le Malietoa. Tainoino i le le mafaufau i nā tetele. A tatou talanoa Samoa i tulaga e pei ona tofia ai e le Faigamalo a le Harold PP, ia tausaga ua mavae atu le Susuga i le Papalii John Taimalelagi e avea ma faauluuluga o le Matagaluega o Faamasinoga o le Tanu'u. Talofa e! Na ou taumulimuli ma ou maitau i le tulai mai o lana susuga le Papalii, lea foi tamalii o le ta atunuu, i le faatinoina o le galuega e pei ona totofi ai i lalo o le faigamalo a le Heropipi ma Tuilaepa ma lana taitaiga. Ae na taumafai pea Tuilaepa i atatai tagata uma, ina ia usitai tagata uma i lana pulega ma lana taitaiga. O ai lava e tu ma tetee i le faatonuga a Tuilaepa, tasi ia. E le toe faaluaina le faaiuga e faia e Tuilaepa, fafo ma le maafala. Ioe. Tapuni le fale o Sio, tapuni le ofisa, fafo ma le maafala. Tuilaepa lena. 2019 Samoa e na tulai mai ai tulaga e pei ona tui ese ai ia le susuga i le Papalii, Ioane le Papatiso, a o avea o ia ma CEO o le Matagaluega o Faamasinoga o le Taeao i le Faigamalo a Tuilaepa aemaise o faufauga. Sa taumafai ai le sa tulai mai ma avea ma Minisita o Faamasinoga o le ta atunuu Samoa. A, ae a le isi tamaloa mai Lepa sa tu mai totonu o le PSC? Ina ua teena e le Susuga i le Papalii le faatonuga a Tuilaepa. E le itiiti faila ia e talanoa ai le lalolagi lenei. Ioe, i le matamata Papalii lenei i le tamapaua ae le polago Samoa. Ae taua faila o tulaga e pei ona i ai le faateaeseina o lea foi tamalii o le ta atunuu ma lona aoga Samoa i tulaga e pei ona totofi ai, faaaoga i ai lona soifua folau ma lona soifua aoaoina i le tulaga avea ma Pule Sili o le faamasinoga o le ta atunuu, tatou te tomanatu ai i le anoanoai o faila a ia Matagaluega ma ia Matagaluega o le ta atunuu e ola lava i Matagaluega o le Tupe Samoa. Ioe. O le matua tele o faila. Tele faila sa faapena, a lea sa manino tulaga e pei ona susunu ai faila, tanu ai isi laupepa o faila taua a le ta atunuu Samoa. Tafaigata. Ae a le anoanoai o pepa sa mu ma susunu i se pusa oloa sa tu i totonu o le laueleele o Tuilaepa? E ao ona tatou masalomia le aga o le gagana ma le upu a le atunuu. A, E asa faiva e le asa masalo. I se taimi faatopetope ma tulaga e pei ona i ai, ina ua manino ua tulai mai lana Afioga le Sao Faapito. Lona auvaa a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e a? E kapeteneina le sa folau o le ta atunuu i le paeaiga lenei 17 Samoa. Pei o le emo o le maka le mea sa tupu. Tuualaga Papalii i le tele o taimi tatou matamata atu, maitau. Na oo lava i le au mata pipii. Ioe. Talau mai e Tuilaepa. Feosofi i totonu o laau faaneionapo, pum, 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 pum. Tele mea sa tutupu. O faila. Ua tele i ai se faamatalaga i le avatū ma le aumai aua lau tapuai faafogafoga Samoa. E le itiiti e anoanoai faila. Na faaleagaina, tiaiina, talepeina, faamaumauga taua e Tuilaepa ma le Heropipi. Ua toe tofia le susuga i le Papalii Ioane le Papatiso e toe avea ma CEO o le Faamasinoga o lo ta atunuu. I lona tulai mai ma le faateaeseina sa leai se pona o lana galuega. Sa galue i le faamaoni, sa ia taumafai e tetee mea faavalevalea a Tuilaepa ma le Heropipi aemaise le sa avea ma Minisita o Faamasinoga i le Paeaiga 16 o Samoa. A na avea le taumafai atu i le amiotonu, na tuli eseina ai e Tuilaepa ona o taumafaiga a i latou ma faamaumauga e sue ai se ila, e sue ai se masei, e eli ai se lua, e una'i ai le auauna faamaoni. Sa tulai mai e tautua i le moni ma le faamaoni, le auaunaga ma le valaauina. Mo oe Samoa potopoto. Ai tuumusu a Pulotu i le aso lenei a Papalii, ua ou faafetaia ai le Tama i le Lagi. Pe afai o lea le faatofalaiga i le filiga a le Komiti Faafoe ma le Taitaifono o le PSC o le ta atunuu Samoa, a, ua sao le tofiga. Ae le fou e susuga i le Papalii John Taimalelagi Samoa e tulou i lau tapuai faafogafoga. Ua logo i, logo a, logo faatutuila. Ua lologo i itu e fa ma matavao o le kelope ma le lalolagi Samoa e o lo o papa aao ai ma alalatai ai le paia ma le mamalu o Samoa. A! I le galuega faamalamalama a le Susuga i le Papalii i Tulafono aemaise lava o Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma Faamasinoga o le ta atunuu. Le faavae, le faavae papa o le ta atunuu. I lea polokalame ma lea polokalame sa faapena ona le alofia ai ia lagona o lenei tamalii aemaise o le la polokalame e faifaipea ma le fetalaiga ia Palauli. Faamalamalama. E le fou la, e le fou le suafa i le faafofogaaga a Samoa, ae ao ona tatou patipatia. E ao ona tatou faafetaia le tofiga ma le filiga, a, ina ia toe faaauauina le soifua galue i le alo o le Malietoa, a, e tautua Samoa ma ona tagata e ala i le Matagaluega o Faamasinoga. O le a le tuumumusu o Pulotu? Ae o le a foi le tuumumusu a oe Samoa ma Papalii nei i Tamapaua ae le polago i lau susuga i le Papalii Ioane le Papatiso? Aua ne i galo. E lua lava tuaiga Ioane. Ma le, ma le tala a le isi toeaina ave loli na. A sole, e fesili atu i ai le tamaloa pule. O le a aumai le lipoti alii Ioane, o lau loli lena e alu ma le uta saa i o i le fanua o le isi aiga. A o le tali a le Ioane lena i le pule e tusa ma le faafesili, sorry boss, you know, there are two John, one truck. Ia, e faapena le tulaga lea ua i ai le tama lea o Ioane le Papatiso. Ia. O le tofiga mo Samoa mo ona tagata. E le o se taui ma sui mo Tuilaepa, mo Kakupau, po o ai lava. E le o se taui ma sui i lau susuga i le papa. O le tofiga ua toe totofi ai. Ia aua lava ne i galo le tapuaiga a Samoa, o le tofiga mo Samoa mo ona tagata. Le tonu, le amiotonu, le atoatoa o le tofiga ia faatinoina, ia mata'u i le Atua o Sapaota. Ioane le Papatiso na ia papatisoina lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ae ou te mana'o i le Ioane Papatiso, Taimalagi Afele ia e toe papatisoina le tumua'i o Tuilaepa. E le itiiti faila. E tele faila. Leaga sa tuualaga foi Papalii lenei le tamapaua ae le polaga o Samoa e ma lau tapuaiga sa fetosoaina ai. Faapautolo loi tulaga i le avatū ma le aumaii'a e a le sailiga o feoi ma suli i le suafa Malietoa. O ai sa tu i tua na ala ai ona fetosoaina le anoano o mea valea? O Faila. Ou te talanoa i Faila. Ae maua le tofiga ma le filifiliga, pei ona lologo Pulotu ia Papalii i le afiafi lenei ua tuutala ai Papalii ma Tufono i le tapuaiga a Samoa potopoto. A, lau susuga i le Papalii. John Taimalelagi Afele. Na filifili oe e le Agaga o le Atua. Tulai ma agai e faatino le feau ma le tofiga ma le valaauina i le moni, le atoatoa. O le pa pupuni lena. Ioe. Leaga o le upu tautino o Papalii. O le upu tautino e gagana ai Samoa potopoto. E le sili le malosi i le mea moni. Leaga. Ioe. O le amiotonu lena a le Atua. Ia faamanuia le Atua o Sapaota i le toe valaauina i lau susuga i le Papalii. Fatia ua alu, faaletonu ua sola, i le tufono ma le tuualaga i le lē mafaufau, tulou Samoa ma lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga i upu faalele sa tautala i ai le tamaloa mai le pa agai atu i le susuga i le Papalii, lea ou te taua Samoa e leaga ua aafia ai le nuu ma le afioaga. Aua lava ne i galo i lau susuga i le Papalii. A. No tatou talisapaia le tofiga ma le malelega a nā fanua. O le a? Tali i lagi se ao o lo tatou Malo. Mataniu feagai ma le ata o lo o tilotilo mai. Le malae o lo o taoto ai toeaiina ma maota. Ia fai le tonu ma le amiotonu. Le galuega leaga e faigata. O le Matagaluega o Faamasinoga o le ta atunuu o Samoa e pei lava ona tuualaga Papalii lenei le tamapaua ae le polago tasi lenei o Matagaluega pito sili ona taua e pele i lou loto. Leaga e fai o le agai atu i ai o le paia potopoto o Samoa. Faamasinoga o Fanua ma Suafa, agai atu i nisi o faamasinoga soligatulafono. Le anoanoai o mea e fia silasila i ai le paia ma le mamalu o Samoa, a, i gafa o aiga, sootaga o aiga, la e taoto uma i le Matagaluega o Faamasinoga o le ta atunuu o Samoa. E fai la, ese le taua. Mea lea lau susuga i le Papalii Ioane le Papatiso, ou te papatiso atu, ioe, o lea ua molimauina e le paia ma le mamalu o le au aiga o Papalii i le tamapaua ae le polago, e le gata i totonu o Aukilani le ai o folauga. Tonu i Aotearoa nei le atunuu ua fai mo tatou nuu mo tatou aiga. Le au aiga o Papalii i le tamapaua, Ausetalia, Amerika, so o se tafa o le lalolagi. Ae a le tapuaiga i fanua? Sau ia oe. Sau ia oe Papalii. Ioane le Papatiso, ou te papatiso atu. Ea, o le a ou papatiso atu ia te oe i le tonu, le amiotonu, ma faamanuiaga mai le Atua o Sapaota mo oe aua lava le filifiliga ma le tofiga ua toe valaauina ai oe le auauna le aoga. Sagai ae laia ai o le tai, ia faatili ma faatino tofiga ma le valaauina. Ia. Ia foi le viiga i le Atua. Ia foi lava le viiga i le Atua. O le ta polokalame lena Samoa i lou atunuu pele. Na ou manatu ai, a, e lologo oe i lenei foi taeao liugalua o le ta mafutaga, aemaise o le ta polokalame faifaipea i lea vaiaso ma lea vaiaso ua lava lau tapuai faafogafoga Samoa le atunuu pele, faafetai, faafetai, faafetai tele. Ioe. Ua logo i tino matagi lelei Samoa e i lau faaeaea ia Papalii lenei i le tamapaua ae le polago. Faafetai i lo outou taliaina, faafetai i lo outou fai meaalofa faa-Kerisimasi ia te au e ala i le tuu ae faapea o lou aao i le ta polokalame. Ua lava a lea mo Papalii. Ioe. E saga fiafia ai Papalii e saili, ia ma tuufaatasia le ta polokalame i lea vaiaso ma lea vaiaso. A, ua na o le tuu mai lava o lou aao. Subscribe ane i le ta polokalame ma le ta YouTube channel Samoa e saga fiafia ai pea le auauna faatauvaa e saili se i'a o le moana, se manu o le vao, aua se kuka ma se taumafataga i lagona, upu ma le faamatalaga Samoa o taleni ua totofi ai e le Atua o Sapaota, aua lau tapuai faafogafoga, aua lau sila maimoa. Ioe Samoa e sau laia. Ia faamanuia le Atua o Sapaota. Ia faamanuia le Tama i le lagi i luga o oe Samoa potopoto. Tutuila ma Manua, Samoa i Sisifo. Mai lava i Aotetele seia oo lava i seu pito itiiti o alo ma fanau, faamanuia le Atua o Sapaota. Faamanuia i taitai o le ta atunuu i Sasae ma Sisifo. Ia i ai le faamanuiaga a le Atua ia, aua lava le taitaiga, le valaauina ma tofiga. Ia manū le sa folau o Samoa, ae ola fiafia, ola manuia le lalolagi o tatou tagata. Le aufaigaluega totofi a le Atua ia saga utupupuina. outou fofoga i le finagalo paia o le Atua ua lava le valaauina i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga. Ua lava agaga faalogotatā o Samoa ina ia liua le faalogotā i le usitai ma taumulimuli ai i ala o le Alii, ia pei o oe ma Papalii i le tamupaua ae le polago. Faamanuia le Atua o Samoa. Ia, ola la autou auauna lenei. Papalii Fio i Vaa, Taula mo le lua, le tamupaua ae le polago ma le tapolokalame faifaipea Samoa ai i lea vaiaso sa ma lea vaiaso sa. Fai mai le autu o le lauga a Papalii i le aso 7 lenei, 6 lenei, ioe ua tau galugalo mea i le toeaina. E le toeaina, te'i mai luga. Ioe. Ia, o le, o le autu o le lauga a Papalii i lenei taeao niumanoa Samoa ai, ua sila fofoga, sila maimoa. Tulaga lava e pei ona toe tofia ai ia le susuga i le Papalii, John Taimalagi, e toe avea ma filifilia i le tulaga tofi, CEO, Faamasinoga o le tatou. Ona oso lea o le me'i, tu le tei, talosia aua ne i lavea Tuilaepa i le melei. Soifua ma ia mana lau faafogafogaaga. Ta feiloai i se aso laka mai. Manuia le afiafi. Manuia faasauga o toe itulā o totoe o le aso ma le pogisa. Ia te oe Samoa, ia ma le faatauvaa o la outou.